Mak Yo, Mak Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayah, ayah. Iyo. Iyo, ya. Lah 3 hari. Amak, ya? Ah, nak makan. Eh, jatuah lah, ya. Indak, namonyo apo namo makan, ya? Iko namonyo kebab mantap, ya. Punyo urang ma tu? Urang awak punyo. Ya. Ya. Pandai lo urang awak buek ko. Lah dimakan dek urang awak tu, ya, jankan kebab. Ya. Ah, labiah dari kebab ko bisa buek. Tak cek, Bang. Eh, ndak bisa. Den bararah lo gigi ayah, ndak lo talok deh, ya, tu, tu. Ko bana mantap. Ko iko ambo ado lo mah. Hanyo. Ko, ah, ah. Hah? Ko cakap. Ah, ah, kebab. Oh, ah. Kebab? Ah. Di ma dapek, ya? Eh, lah dulu katinggalan zaman, Mak Yo.